Lambâ' makè bâdâ lagu taon sanga'-sanga', tèngghu ghu ta' laguna mengandung nasehat, ngghi. Jangan cium dulu, terereret. Jangan pegang dulu, terereret. Karena baru saja kita berkenalan. Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Adè, mon rèng binè' lambâ', kan larang ta' ènggi. Bânnè panga' mangkèn, halu aa. Iyâ, ee. Mencret. Iyâ, mon ghi' car-pacaran, aa, ee. Akabin, aobâ, aobâ kaka' alè'. Andi' ana' sèttong, aobâ Mang Kacong. Kapan aku pana tokar Mang Kacong, èlang emmang karè kacongnga bâriyâ. Cem-macem, Cong, kakè ngèbâ peller bâriyâ lambâ' dâna èko. Ella, jhâ' aghellâ' grup nampèyan rèya. Heh, mon ghi' car-pacaran papi mami. Iyâ, sè papi jâ mon toron dhi Pajero rowa calana'an ro papi juwa. Dinna' papi mami. Papina ngaor calathong. Coba ghi' buru, makè lagu kan mengandung nasehat, ngghi. Bila engkau berbicara, lain di bibir. Nèka makè lagu kan mengandung nasehat, karena hadis sè èkalagu. Bhândhingngaghi bân Dhibu Saghâmè', yu. Jhâ' Dhibu Saghâmè' makè lagu maso' naraka mon ros-terrossaghi. Mè' ta' maso' naraka, ghi dhingngaghi, rè. Waktuku kecil aku tak tahu. Ajih. Ajih, ya. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, tak taunya sutil. Teppa' ka lagu papan ta' kaè, jiyâ. Waktuku tolol, aku tak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol, tak taunya pentol. Anjay. Mon ros-terrossaghi makè lagu maso' naraka, jâ. Mè' apal engko', yu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Fassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim. Bismillahirrahmanirrahim. Qul law kanal bahru midadan li kalimati rabbi lanafidal bahru qabla an tanfada kalimatu rabbi walau ji'na bimithlihi madada. Al-ayah, sadaqallahul azim, amma ba'd. Ulama'una al-a'izza wa masyayikhuna al-ajilla, para alim, para ulama, para masyayikh. Habibana wa sayyidana Hadratal Habib Muhammad bin Alwi Muftin. Dâ' salèrana bhâdhân kaulâ amolja'aghi, jhughân Hadratal Habib Ali Zainal Abidin Assegaf, jhughân bhâdhân kaulâ ngaghungaghi, bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Ajunan sè molja Kyai Haji Abu Nawas, jhughân bhâdhân kaulâ ta'zimi, bhâdhân kaulâ hormati. Ajunan Kyai Haji Syafi'uddin, ajunan Kyai Haji Ali, ajunan Kyai Haji Lukman, Bân sadhâjâ para kiyaè, sadhâjâ para ghuru nyo'on sapora. Ta' bisa nyebbhut tong-sèttong karna terbatas pangaonèng bhâdhân kaulâ. Namon, meskipun bhâdhân kaulâ ta' nyebbhut sacara rinci, sedikit pun ta' ngorangè ta'zim bân hormat dâ' sadhâjâ sè ampon alèngghi. Allahu a'lamu bi asma'ihim wa hum yukramuna indallah. Tokoh masyarakat, para seppo binè' seppo, pemangku dhisa beserta jajaran, bân sadhâjâ wali santriwan dan wali santriwati, hadirin hadirat muslimin dan ibu-ibu muslimat, dâ' ka ajunan sadhâjâ bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân bhâdhân kaulâ yakin, haqqul yakin ajunan sadhâjâ èmolja'aghi Allah. Alhamdulillah, kaulâ bân ajunan sareng Allah è kasempatan samangkèn ètakdir apangghi apolong asareng dâlem kabâdâ'ân sehat. Langkong-langkong apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn alako to'at. Samoghâ'â kaulâ ta' karowa apolong èleccès sareng ajunan, sampè' ka akhèrat mandhâr pagghuna apolong dâlem kabâdâ'ân kèngèng ridhoèpon Allah. Amin, Allahumma. Shalawat bân salam ngèrèng ngatorraghi dâ' ajunan sè molja Ghustè Kanjeng Nabi. Kalabân shalawat bân salam ka'dinto, kaulâ bân ajunan anyo'on, moghâ mandhâr kaulâ bân ajunan sè hadir sa'at samangkèn tamaso' dâ' ka kalompo' bân golongan sè èsyafa'ati bân èghibâ bi' Ghustè Kanjeng Nabi kalabân syafa'at, sehingga ketika kaulâ bân ajunan ollè syafa'atta Ghustè Kanjeng Nabi, kaulâ bân ajunan ta' kèra nyeddhing dâ' panassa apoy naraka, mandhâr saka'dinto bâdâna. Amin, Allahumma. Bapa' Ibu hadirin sè èmolja'aghi Allah, lèngghi bân apolonga kaulâ ajunan sa'at samangkèn ka'dinto kalabân niyat adu'a'aghi bân ngèrèng areng-sareng anyo'on dâ' Allah, pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è lembaga TPQ Baiturrahmah. Samoghâ sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi na' poto sè solihin bân solihat. Amin. Èlmona sè èkaollè dhâddhi èlmo sè manfaat tor barokah. Amin. Tor jhughân dhâddhi na' poto sè macellep ka orèng seppona, molaè dâri dhunnya kantos dâ' ka akhèrat. Amin, Allahumma. Dhân ghulâ èmot dâ' ka sèttong dhâbu sè èpadâpa' sareng Al-Imam Az-Zarnuji dalam kitab Ta'limul Muta'allim. Èpokowa dhâbuna Al-Imam Az-Zarnuji, "Yahtaju fit ta'allumi wat tafaqquhi ila jiddi thalathatin." Pendidikan ka'dinto bhâkal saè, pendidikan ka'dinto bhâkal bhâghus, maka ta' nèng bhunten bhâghussa bân suksessa pendidikan ka'dinto kodhu memenuhi tello' syarat. Mon tello' nèka padâ bhâghus, maka pendidikan nèka bhâkal saè. Dhâddhi, mon pendidikan nèka gagal, maka sè kalèro bânnè sakola'an, karna bânnè coma sakola'an sè dhâddhi syarat. Ponapa sè parlo èpabeccè'? Al-Imam Az-Zarnuji adhâbu, sè partama, pendidikan ka'dinto bhâkal saè, sè partama èmolaè dâri saèna orèng seppo, duwâ' dâri pottra-pottra kaulâ ajunan sè asakola è ka'dinto. Dhâddhi, bhâghus ta' bhâghussa pendidikan, itu yang sangat menentukan adalah kedua orang tua dari siswa-siswi, santriwan dan santriwati. Mangkana neng kètab bâdâ dhâbuwân sanèka, "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon bhungka nèka beccè', maka ranca' nèka noro'. Mon bhungka nèka saè, konco' noro'. Artèna, mon bhungka nèka la rajâ, maka makè konco'. Maksodda bhungkana pao rèya, yu. Wahahaha. "Idza thaba aslul mar'i thabat furu'uhu." Mon ghântheng bhungka maka konco' ranca' nèka noro' saè. Manabi ca'èpon rèng Jakarta, buah itu jatuh tidak jauh dari. Manabi ca'èpon orèng Probolinggo, mon bâdâ lèncak pastè bâdâ brumana. Mon ca'èpon orèng Bhângkalan, mon kabher ta' kèra abudhu' bârâsso. Artèna, enga' napa orèng towa, ana'na ta' kèra jhâu. Bhender? Apa napa sabâb? Polana bâddhâna ana' nèka rèng towa lebbi empèyan, yu. Arè. Mon tang kanca jhâ' lo' patè berpengaruh, yu. Mon kè'-lakè'an nèka ana' lo' patè berpengaruh. Mangkana empèyan jhâ' ghetton. Mon Nabbhi Nuh andi' ana', ana'na bisa kafir. Ma' kafir jhâ' rèngan bapa'na Nabbhi bân Rasul. Ca'èpon ulama, rèng seppo lakè' nèka ta' patè berpengaruh ka ana'. Sè berpengaruh ka ana' nèka rèng seppo binè'. Mangkana è dhâlem Al-Qur'an, "Nisa'ukum harsul lakum." Rajina sampèyan rèng lakè' nèka padâ bân sabâ. Apa napa rèng binè' nèka padâ bân sabâ? Napa persama'annya dengan sawah? Bânnè polana kennengnganna manja', bânnè. Napa padâna bân sabâ? Ca'èpon ulama ahli tafsir, orèng namen nèka mon terro saya, bânnè tergantung dâri bighi sè ètamen, tapè tergantung sabâ sè ètamennè. Makè bighi lo' patè ghântheng sè ètamen, kèng mon sabâna nèka landhu, jhulu' napa ta' jhulu'? Sabâ nèka mon jhulu', makè sè ètamen ta' patè ghântheng. Mon sabâna jhulu', sè ètamen padi makè rebbhâna jhulu'. Mangkana sampèyan mon terro tao, enga' apa sè ghântheng, tèngghu rebbhâna, mon rebbhâna jhulu', sabâ. Lah, kan sabâ, hahaha. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon ta' parcajâ bi' empèyan jhâ' bahwa sè cè' berpengaruh nèka orèng binè', toraè. È lembaga TPQ Baitur Rahmah, mon bâdâ na'-kana' pènter, mon bâdâ na'-kana' hebat, mon bâdâ na'-kana' berprestasi, coba bi' sampèyan tèngalè rèng seppo binè'èng, ghu ta' rèng seppo binè'èng andi' keistimewaan. Mungkin ahli ngajhi Al-Qur'an, mungkin ahli sodako, mungkin ahli jâgâ malem, mungkin ahli pasa sonnat, mungkin lebur ka ulama. Mon bâdâ na'-kana' hebat, coba bi' sampèyan tèngghu rèng seppo binè'èng. Mon rèng seppo lakè' ta' patè berpengaruh. Karena bagus ta' bagus ana' nèka rèng seppo binè' yang menentukan. Mon rèng seppo lakè' nèka sè noron ka ana' bânnè bagus ta' bagus. Napa sè noron dâri rèng towa lakè' ka ana'? Mengngè. Mon mengngè noron dâpa' nèka. Tèngghu kanto mon bapa'na, hik, dâi. Tèngghu ana'na, huk. Kèng mon embu' nèka berpengaruh, yu, ongghuwân, ongghuwân. Ongghuwân. Dhâddhi jhubâ' bân bhâghus ana' nèka dâri empèyan. Mangkana empèyan ta' ollè ka ana' pampo ngoca', "Cè' calèpèrra, noron ka sapa?" Iyâ noron ka kakè, iyâ. Noron ka sapa? Èpanorona ka tatangghâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Maka Nabi Muhammad dhimèn èpessen, orèng lakè' nèka mon abinèya, èpakon mèlè orèng binè' sè andi' aghâma. "Fadhfar bidzatid din." Orèng lakè', sampèyan mon abinèya, maka sè kodhu èpakaadâ' pèlèna orèng binè' nèka aghâmana sè bhâghus. Sabellunna Kanjeng Nabi adhâbu sanèka, "Tunkahul mar'a li arba'." Orèng binè' nèka èkabin alasanna ghârâ-ghârâ empa'. Sèttong, li jamaliha, marghâ raddhin. Wa li nasabiha, ghârâ-ghârâ katoronan bhâghus. Wa li maliha, ghârâ-ghârâ dhunnyana. Sè nomer empa', wa li diniha, ghârâ-ghârâ aghâmana. Pertimbangan laki-laki menikahi perempuan pastè alasanna empa' nèka. Mon bânnè kèng raddhin, katoronan bhâghus, mungkin soghi, mungkin aghâma. Kanjeng Nabi pas makon, "Fadhfar bidzatid din, taribat yadak." He, orèng lakè', empèyan mon abinèya, kodhu makaadâ' binè sè aghâmana bhâghus, mon sampèyan terro ontongnga. "Fadhfar bidzatid din." Artèna makè ta' patè raddhin, sè pentèng rèng binè' nèka aghâmana bhâghus kabin, karna ka'dinto bhâkal adhâddhiyâghi pottra-pottrana sampèyan bhâghus. È dhâlem hadis sè laèn Kanjeng Nabi nèka adhâbu, "Ukhtiru, ay ukhturu li nutfatikum." Mèlèya sampèyan kabbhi dâ' ka bâddhâna ana'na sampèyan. Sèra bâddhâna ana'? Anè, anè, anè. Sampè' bi' ulama è bellângan bâdâ sèttong kèyaè messen sanèka, Bu, ka trè-santrèna. Sènga', para santrè, mon kakè abinèya, sènga' jhâ' nyarè rèng binè' sè coma raddhin mowana, tapè nyarè rèng binè' sè raddhin atèna. Dinah makè mowana ta' patè raddhin, kor atèna beccè', kabin. Sèttong santrèna pas nyambit, "Sapora, Kèyaè, Mon karo jhubâ' ahlakka pola ro'-terro oca' èbâlâi bisa èobâ. Mon jhubâ' mowana èobâ'â bân apa èko? Teppa' ka engko' kèyaèna tapok colong bi' ko. Teppa' ka santrè pappa'an ta' kaè ongghu. Bâjâ Kanjeng Nabi sa' ghellâ'. Bâ Kanjeng Nabi sè adhâbu, yu. Kanjeng Nabi sè adhâbu, "Fadhfar bidzatid din." Mon sampè' gagal kaulâ bân sampèyan è dhâlem mas'ala urusan lakè binè nèka, la, pottra sè bhâkal kalowar nèka, wal ya'udzubillah, lebbi jhubâ' dhâri kaulâ ajunan. Mandhâr salameddhâ. Salala mangkèn kondisi kabâdâ'ân zaman nèka la jhâu bân lambâ'. Coba, antara sampèyan ghi' ngodâ bân mangkèn aobâ napa ta' aobâ? Aobâ napa ta' aobâ? Lambâ' dâ' rèng cara-pacaran, Ka'. Lambâ' rèng alakè bân rèng abinè napa ca'na rèng towa. Pola ca'na rèng towa cocok, pola ca'na rèng towa bhendher, èkabin lambâ' jâ. Ta' kennang, bâ polong. Èngghi, kan? Abu mon mangkèn makè ghântengnga apa, Ka'? Bâ rèng towa sè mèlèyaghi, abâca cem-macem. Enjâ', Ni', sè lakè' rè ghântheng, sè lakè' rè pèlak. Ghu ta' nyambit ana'. Pola cocok ka kakè, kabin bi' kakè, Bu'. Ma' lèngko' andi' pa' duwâ'. Apa ta' bisa, lo' bisa. Apa-napa? Mangkèn nè pas car-pacaran. Berarti kan la jân jhubâ', lambâ' zaman emba kaulâ bân ajunan tadâ' car-pacaran. Zamanna sampèyan ghi' ngodâ lambâ', makè acar-pacaran ta' amon-temmon. Karo kèng cokop rat-soradhân. Èngghi, kan? Sorat ta' èkolpet empa'. Èngghi, pas èmènnya'è. È lowar èberri' bâcaan, "Bandung dulu baru Jakarta. Senyum dulu baru dibaca." Ta' nèka lambâ'. Kapan èbukka' è dhâlem lo' bânnya' èssèna, to the point. Satu titik di belakang koma. Situ yang cantik siapa yang punya? Èkolpet polè, pas è budi berri' bâcaan polè. 4 kali 4 sama dengan 16. Sempat tidak sempat surat ini harus dibalas. Ta' karo nèka lambâ', kan? Ajâ mon èbâghi rebbhu aghâr sè kemmissa. Aghâr kajâwâbhânna. Bânnè atemmo dhibi', lo' maghi dhibi' soratta bâdâ bu'-embu'enna lambâ'. Bâ kan bâdâ bu'-embu'enna, kan? Bâdâ bu'-embu'enna, lo' atemmo dhibi'. Alhamdulillah, cara-pacaran 2 taon, lo' dhâddhi bân pacar akabin bân bu'-embu'enna. Pamolè kadâ' nèka. Mon ca'na dikasokan macem pangalaman nèka, nè. Hah? Enga' ka masa lalu. Allah. Adhu, kèyaè la bâdâ bhâi, ko'. Mè' ta' bâdâ jhâ' èonjhâng, ko'. Oddhi jhâ' onjhâng, ta' kèra bâdâ. Kèng ontong teppa' ka Ki Bunawas sè ngonjhâng. Haram jhâ' nomer sampè' kiamat, ta' kèra bisa. Apa jhâ' rèngan pagi ghulâ ghellâ' tamba ukir. Bâ'dâ dhuhur nèka ghulâ pas ngallè ka Banyuanyar. Pagi èro ka kanto, ghulâ ka Ki Bunawas, "Sapora Ki Bunawas, ghulâ la S2, ghulâ pagi ghulâ bâdâ tamba ukir cè' jhâuna. Bâ'dâ dhuhur Banyuanyar." Ca'na Ki Bunawas, "Nga'-tengnga'anna kèyaè." Bahaya Ki Bunawas. Bi' ghulâ kabâlâ saporana Ki Bunawas. Ghulâ nèka palèng eppol saarè coma bisa ongghâ du kalè, ca'na ghulâ. Bâh, pangajiân! Pangajiân. Abi Ki Bunawas nèka sakejjhâ' bhâi. Nèka orèng makala nèka ghulâ soro ongghâ ka adâ' rè. Idin, didhi' endhâng kaulâ bâdâ tekka hajhât, yu. Ontong haram jhâ' bânnè Ki Bunawas, haram mè' ghellem ghulâ. Mèngkèn kaulâ orèng bâk semmo kerrèng tako' èpapèyar bhuntung kettèn ghulâ Ki Bunawas. Bânnè Ki Bunawas haram. Makè la, atau ka Pak Jenderal sè anta' kèra-kèra. Iyâ mangkana dâ' remma jhâ' rèngan ta' ambu sakalè jhâlânna mè' rosak haram sè terro dâpa' ka kanto nèka sè ngebbhut ghi' bhuru ebbhânna mobil tèghâ bunter, yu. Hahaha, ko. Hah? Nyamanan kala' manjheng, Wi? Bâh, bânnè sè ceramah. Sè ceramah. Apa? India. Jhâ' rèngan acara è masjid, pas arèya acarana imtihanan MTQ, pas èsoro TPQ, pas èsoro. Mon rèng lakè' sala, jhâ' lè'-ghellâ' pateppa', Lè'. Ih, kamu gituan. Sebel deh. Lo' enga' tang binè kakè. Lah enjâ' mon tang binè engko' mon lopot èpateppa'aghi. Bâh, akantha maksodda. Wah, pampentong sakalè bi' ko'. Bâ enjâ' mon akantha lopot, ro bi' tang binè èpateppa'. Ah. Nèka nèka saghellâ' pongka' bi' ko' marèna. Cermet. Allahumma sholli ala Muhammad. Dhâddhi zaman nèka jân kabudi bânnè jân bhâghus, jân jhubâ'. Lambâ' zaman emba tadâ' car-pacaran. Zaman sampèyan nèka car-pacaran tapè rat-sorat jân. Mangkèn molaè pun-tilpunan. Tilpunna mangkèn ta' padâ bân taon 2004. Taon 2004 makè pun-tilpunan karo kèng nelpon bân kopèng, bhender? Nèka makè car-pacaran sè nelpon adhânte' kol 12 malem. Gratisan. Kirim 10 SMS, gratis 27 SMS, semua operator. Kapan gratis SMS sakarè sèttong, pas SMS nèka sampèyan, jangan dibalas. Ini SMS terakhir aku, Eko. Èngghi, kan? Nelpon ollè satengnga jam taon 2004 lambâ', ta' kowat baterena, cennot, cennot. Terpaksa nelpon sambi ngecas. Kapan nelpon sambi ngecas ollè satengnga jam, baterena malembung è budi. Bhender. Mè' nyèksa ghâllu maksiat 2004 jiyâ. Lambâ' nè mon apun-tilpunan lakè' binè' sè ngandung HP-na. Mangkèn mon HP-na baterè tana, no. Abâ' tanggi. Bhender, bhender. Mon mangkèn, ya Allah, pangangghuy video call, mowa atemmo padâ mowa mangkèn, Ka'. Sè binè' bâdâ è Probolinggo, sè lakè' bâdâ è Madhurâ, ghâjâ' bân jhâu. Kèng makè jhâu mangkèn bisa amo-temmo mowa karna ngangghuy video call mangkèn. Video call. Iyâ, mon karo mowana sè paddhâng. Mon lè'èrra katèla' sakalè. Iyâ, mon karo lè'èrra sè katèla'. Sajân kabudi jân jhubâ' zaman. Lambâ' nèka amaksiat, hadirin. Amaksiat nèka lambâ'. Rèng lakè' bân rèng binè' mon temmo è lowar maksiat. Mangkèn kadhibi' nèka bisa amaksiat. Bhender. Neng è kamar kadhibi' bisa dhusa mangkèn. Kèng mokka' Facebook nèka lho è kamar. Mokka' Facebook è kamar. Èghèsèr è bâkattas. Pokang aghâlâjâr. Abâ' tanggi. Kèng mokka' Facebook nèka mangkèn, mokka' Facebook, pas èghèsèr, yâ la pokang aghâlâjâr. Iyâ, mon teppa' ka engko' langsung ètotop labângnga kamar. Dhâddhi, Hah? Subhanallah, ya. Dântè' kasih oke. Apa kepek dâ' iyâ? Terus. Ini. Londa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli ala Muhammad. Mangkana, mon ghulâ bân ajunan mangkèn nèka gagal, dhâddhi orèng sè bhâghus, pottra ghulâ bân ajunan nèka ghu'-lagghu' bhâkal lebbi jhubâ' dâri 2025 nèka. Mandhâr bi' Allah èpasalamet. Mandhâr bi' Allah èpasalamet, jâ. Mandhâr na' poto-na' poto kaulâ ajunan bi' Allah èpabhâjhrâ'â. Amin. Mandhâr padâ'â tekka hajhât. Mandhâr padâ'â salamet kabbhi. Amin. Abu, bahaya mangkèn, yu. Bahaya. Mangkana nyo'on ka Allah, mandhâr sadhâjâ sè hadir èpabhâghusa kabbhi. Mangkana ta' langkong, Bu. Empèyan kodhu bâdâ tarakat jâ mangkèn, pabhâghus empèyan. Mon empèyan nèka bhâghus, pottrana empèyan sè nè'-kènè'an, rè, arè, arè, napa ca'na empèyan nèka? Mon sampèyan la pottrana kadhung bâdâ è lowar, dâ' remma carana jâ ana'? Operator, ihu nyo'on patadâ'. Ihu. Bas, cek. Ihu polè patadâ'. Cek. Ah, saè. Sanèka ma' lè tèyar. Pas lembu' nga' ghi' buru jâ ta' peddhâng sowarana. Èngghi mon tèyar sanèka nyaman, kan? Cek, saè. Tor sakalangkong. Termasuk sowarghâ bân lon-salon sampèyan. Noro' dâjâ tolong, ma' lè la adheng-ngèdheng budiyân kadhibi'. Cermet kok. Allahumma sholli ala Muhammad. Mon mangkèn sampèyan nèka gagal dhâddhi orèng binè' sè solihah, maka pottrana sampèyan ghu'-lagghu' bhâkal ta' saè. Mangkana, pon ghi' samangkèn, pabhâghus sampèyan ma'lè pottrana sampèyan saè. Carana jhâ' tang ana' la bâdâ è lowar, tang ana' la rajâ dâ' remma. Tarakataghi, pènta ka Allah, jâgâ malem pon ghi' ta' kasèp. Torè, pènta ka Allah ma'lè pottra-pottra kaulâ ajunan sè bâdâ è TPQ Ar-Rahmah ka'dinto sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala èpadhâddhi auladan mubarakin, na' poto-na' poto sè saè, na' poto-na' poto sè bhâghus, na' poto-na' poto sè salamet. Amin, Allahumma amin, Allahumma. Apa? Marèngès asli kabâdâ'ân zaman mangkèn, Bu. Marèngès, ngghi? Marèngès. Ghulâ lambâ' nèka nyapo asakola. Saya itu kelahiran tahun 88, 89. 89, dân ghulâ nèka lahir. Dhâddhi mangkèn ghulâ omor 17 taonan. Dâri cèthagghân surban nèka ghulâ 35. 36. Kèng dhi surban nèka bâbâ. Allahumma sholli ala Muhammad. Yes. Langkong. Sakalangkong. Sakalangkong. Hoi. Taon 95 nèka ghulâ sakola lambâ', pon. Dulu waktu itu tahun 95 itu masih belum ada TK. Masih kelas sifir namanya, kelas sifir. Onèng kelas sifir? Nyapo kelas sifir ghi. Kan marèna nèka, marè kelas sifir nèka pas baru bâdâ TK. Taman Kere-Kere. Hah? Iyâ, ta' la padâ rè'-kèrè' bân na'-kana', Bu. Jhâ' la padâ Madhurâna, ta' la ngartè empèyan. Kan padâ karo bhidhâna ghulâ Madhurâ negeri, empèyan Madhurâ swasta. Pas mangkèn sè anyar pas bâdâ PAUD. Iyâ, juwa. PAUD nèka lakèna Bu'ud. Torè buktèyaghi. Taon 95, dân ghulâ lambâ' ghi' asakola bân samangkèn, ghu ta' la cè' jhâuna. Ghulâ nèka lambâ' taon 95, bânnè ta' èajhâri anyanyi, padâ èajhâri anyanyi ghulâ. Anyanyi kèya, mangkana ghulâ mangkèn anyanyi. Kèng la, marè kèdingngaghi ghâllu. Iyâ kan bânnè masalah lagu, nah kan sè pentèng lagu mengandung nasehat kan ta' apa-apa, yu. Èngghi kan? Èngghi kan? Lagune al-ghina mitslul kalam, lagune padâ bân akandhâ. Ghulâ ta' bahas musik, abahas lagu. Mon lagu nèka mengandung nasehat, yâ atorè ta' ponapa. Mangkana padâ bân nga' mangkèn acara imtihan nèka. Mon èbâdâ'aghina lagu, yâ atorè, sè pentèng laguna sè mengandung nasehat. Coba mènta lagu India. Imtihan, dâ, yu. Mon lagu-lagu sè mengandung nasehat, conto, "Jhâ' sampè' dhika loppa dâ' rèng towa binè'na, molaè èkakandhung sampè' sanonto dewasa, hamtum Jawa." Adâ' ngalto Indiana. Enjâ', tandhâ kalakal ko'. Akhirnya kencè' bugeng adâ'. Allahumma sholli ala Muhammad. Coba, lambâ' makè bâdâ lagu taon 99, tèngghu ghu ta' laguna mengandung nasehat, èngghi. Jangan cium dulu, terereret. Jangan pegang dulu, terereret. Karena baru saja kita berkenalan. Mau cium soal gampang, mau pegang soal mudah, tapi tidak mau main-main, silakan cari yang lain. Adè, mon dhing bi' lambâ', kan larang tèngghi. Bânnè panga' mangkèn, halu aa. Iyâ, ee. Mencret. Iyâ, mon ghi' cara pacaran, aa, ee. Akabin, aobâ, aobâ kaka' alè'. Andi' ana' sèttong aobâ mangkacong. Kapan aku pana tokar mangkacong, èlang emmang karè kacongnga bâriyâ. Cem-macem, Cong, kakè ngèbâ peller bâriyâ lambâ' dâna èko. Ella, jhâ' ghellâ' grup nampèyan rèya. Heh, mon ghi' cara pacaran papi mami. Iyâ, sè papi jâ mon toron dhi' Pajero rowa calana'an ro papi jâ. Dinna' papi mami. Papina ngaor calathong. Coba ghi', Bro, makè lagu kan mengandung nasihat, ghi. Bila engkau berbicara, lain di bibir. Nèka makè lagu kan mengandung nasihat, karena hadis sè èkalagu. Bhândhingngaghi bân Dhu Ibu Saghâmè', yu. Jhâ' Dhu Ibu Saghâmè' makè lagu maso' naraka mon ros-terrossaghi. Mè' ta' maso' naraka, ghi dhingngaghi, rè. Bi' waktuku kecil aku tak tahu. Ajâ. Ajâ, ya. Ku sentil-sentil, ku kira pentil, tak taunya sutil. Teppa' ka lagu papan ta' kaè, jâ. Waktuku tolol aku tak tahu yang nongol-nongol. Ku senggol-senggol, ku kira botol, tak taunya pentol. Ajâ, mon ros-terrossaghi makè lagu maso' naraka, jâ. Mè' apal engko', yu. Sajjhâm la. Korang ngonjhâng polè. Apa ghulâ ghi' andi' janjiyan, yu, bân orèng, yu. Kor la tekka hajhât. Sè tè'-dântè'. Dhâddhi empèyan adântè' ghulâ bâ ghellâ'. Amolè kol rempes adântè'. Ghi' lagghu. Sè adântè' molaè ghi' lagghu. Sè nyoro adântè' sapa, yu? Mè' pangko' èpakatempona dâ' enna'. Wahahaha. Memang gua pikirin. Sorry, ye. Pon, dhâddhi pendidikan nèka mon terro saè sè pertama kodhu molaè dhâri saèna orèng seppo. Nèka pertama, nèka sangat mendukung. Mangkana, mon la ajunan nèka saè, maka bhâkal saè. Apa-napa? Salaèn ana' nèka karakter bhâghus bân jhubâ' tergantung rèng seppo binè', pas èdhâbuwâghi, "Al-ummu madrasatul ula." Ternyata pendidikan pertama itu bukan kiai, pendidikan pertama itu bukan ustad, pendidikan pertama itu bukan TPQ, tapi pendidikan pertama itu adalah seorang ibu yang memberikan pendidikan kepada anaknya, ngajhâr ngoca', ngajhâr neng-enneng, ngajhâr alako, atèngka. Sehingga mon rèng seppo binè' nèka ampon saè, maka pottra kaulâ bân ajunan ghâmpang saè, èdu'aaghina ajunan sè hadir mandhâr dhâddhi orèng binè' soleha kabbhi. Mè' ana' ta' bhâghus mon rèng binè' bhâghus. Jhâ' lakè bhâghus ta' bhâghus sè apacang binè. Torè. Mè' abhâsa ana' nèka ta' napacang embu'. Lakè, jo, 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 sè è masjid, jo. Apacang kakè, yu. Imamma juwâ, kèng makè juwâ imamma jhân sè èkatako'è ma'mumma rèya. Empèyan bâdâ carètana è Lecces nèka, bâdâ carètana orèng binè' tako' ka lakèna. Adâ'. Ini, è kamma rèng binè' tako' ka lakèna. Adâ'. Mon rèng lakè' tako' ka binèna. Sè lèng-ngalèng ta' nemmo kennengngan, ta' marghâna èkala' kakè jâ kennengnganna la jiyâ. Tèngghu tang kanca kèt-nyelkèt jâ, ro ka jiddur jâ. Mè' ana' ta' napacang empèyan, lakèna napacang empèyan. Rèng lakè' lambâ', rèng lakè' lebur asodako, rèng lakè' lebur ari'-berri', rèng lakè' ta' èmanan. Abinè, kapan abinè, binèna cerrè'. Tèngghu mon ta' celleng polos makè lakèna jâ. Kapan aberri' jâ bi' binè' terros. Bâgi kabbhi, Ka', terros. Makè kakè pas ngallè engka' bân dumarina. Rèng lakè' karotosa abâdâ ta' ngarèna bikin matan jâ' è dâpor, ca'dâ' pa-apa. Jârèng binè'-binè' kèng ta' rowa tèkor apa è dâpor, bârâ coko' tadâ' paleppana, bârâ paleppa tadâ' mènnyang. Rèng lakè' ta' mèkkèr sabâlânjhâ, karo kèng tinggal sabâlânjhâ èdhok ka orèng. Tèkor apa rèng binè' sabâlânjhâ sala ka pasar taro' noro'. Kakè karo mèkkèr colong dâ' toko ta' ngokos, kakè colong roko' Surya, Surya ghân 50 èbu. 50 èbu coma kabelli coko' bânnè karo colong, kèng bulung kakè terros sakalè la ngala' èbu. Wabbhu. Jhâ' kopa' empèyan sè èkoca' rèya. Pata'a nyabâ sakalè mon kadhung ngoca'. Sè lakè' ngoca' tello keccap, sè binè' 3 juz ta' ambu sakalè. Hah? Adâ' sè lakè' alabân kèdhi' ta' èberri'. Bhândhi ko'-roko'an, dè. Iyâ juwâ pa'-kèpa' kabbhi, jâ. Kemma maghi sèttong mè' bâdâ sè lempo. Mè' sè è adâ'na masjid, jhâ' maghi sal ceramah bâdâ kèpa' kèya. Jhâ' maghi engko' tako' kèya. Adâ' kè. Sponsor roko' Djarum rowa. Apa napa lè orèng jhâ' makè jin, aku iyâ weddhi ko', iyâ ko'. Jhâ' makè jin tako' kèya ka binèna. Mè' karo kèng Kholil Yasin, mè' karo kèng lakèna empèyan. Jhâ' Nabbhi Adam èpakala bi' Ibu Hawa. Nabbhi Adam, yu. Nabbhi Adam nèka nabbhi rasul manossa èghâbây dâ' adâ'na partama kalè. Ka Ibu Hawa, bi' Ibu Hawa, Allah kan adhâbu, "Ya Adam, uskun anta wa zaujukal jannata wa kula minha ragadan haitsu syi'tuma, wa la taqraba hadzihis syajarah fatakuna minadh dhalimin." Adam, kakè neng-enneng sowarghâ bân Ibu Hawa, yâ. Kakan kabbhi wâ'-buwâ'ân. Sè bâdâ kemma wâ'-buwâ'ân Adam. Mereka panitia, èko. Panitia na ta' ngesek acara rèya. Aèng èberri' ghân pa' beddhâ, yâ kembung mon aèng bâriyâ rèya. Yâ makè akopa' mon tadâ'. Adam, kakè neng sowarghâ, kakan kabbhi sowarghâ jiyâ. "Wa la taqraba hadzihis syajarah." Kèng jhâ' ma'-semma' bhungka tung rèya. Arè bhungkana pao, Dam, rèya. Kan pao rèya. Iyâ jhâ' sakèng è kanto la. Salaèn dhâ'âr kabbhi karo kèng rèya jhâ' li-ghuli. Bi' Allah marè èlarang, sètan pas maso' ghâlem sowarghâ pas. "Wallahi la ba'sa bikuma, innaha syajaratul khuld." Adam, billahi lo' pa-apa jâ, Dam, la kakan, Dam. Ajâ nyamana kaju khuldi, jâ mon èkakan ta' tè-matè, jâ billahi lo' pa-apa. La kakan, kakan. Dâggi', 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 dâggi'. Kakan, kakan. Kakan, kakan. Kapan sètan ngabâlâ jâ' nèka ollè kakan, hadirin? Ibu Hawa nèka pas ta' ambu sakalè ngajhâk ka Nabbhi Adam. "Mayu, Ka'." "Eh, ta' ollè, Lè'." "Ih, Kaka'. Akunya mau." Kan dâ' iyâ mola nganyèng kakè rowa. Molaè teppa'na dâ' iyâ jhâ' makè rèng lakè' paghârrâ, lemmes, yu. Bâ, ghulâ nèka bânnè ta' tegas, ghulâ nèka kerras, tegas. Kèng mon binè ghulâ la ngajhâk, "Mayu, Ka', ka pasar." Nabbhi Adam ghu ta' ghi' adhâ'âr ka khuldi nèka sakonè'. Ibu Hawa pas adhâ'âr duwâ' buwâna jâ rajâ. Dhâ' sanèka ca'na kitab tafsir. Samponna Nabbhi Adam adhâ'âr khuldi, Ibu Hawa adhâ'âr khuldi, Allah duka makon malaèkat, ma'lè khuldi sè bâdâ è tabung Nabbhi Adam bân Ibu Hawa èbuwâng èro tajâ' polè. Ètajâ' khuldi sè bâdâ è tabung Nabbhi Adam bân Ibu Hawa, pan ètajâ' dhing Nabbhi Adam pas cekka' ghân lè'èrra rèya. Dhâddhi Nabbhi Adam sè adhâ'âr kènèng karo padâ bân rèya karona. Cekka' è lè'èrra pas ta' bisa kalowar polè. Dhing Ibu Hawa. Dhâddhi dhing Nabbhi Adam nèka ètajâ' bi' malaèkat èpakon bi' Allah. Samponna ètajâ' khuldi nèka pas cekka' ghân lè'èrra Nabbhi Adam ta' bisa kalowar polè. Sè dhing Ibu Hawa ètajâ' bi' malaèkat, pas Hah? Pon. Saya simpulkan kembali. Apa kardus nèka? Adâ' remma kardus nèka? Anu, majhâlânna amal ghi. Untuk napa? Untuk TPQ, dhâggi' majhâlânna kardus, empèyan sè kebetulan andi' obâng, ya torè masang, sè lo' andi' torè aotang. Pas masang. Yap siap, yap siap. Torè, etta sakala', etta sakala'. Èkettana èrep 2000-na panganyol, mayu. Iyâ la, pagghun dâ' iyâ, ma' kita soro, yâ. Kèng ghulâ toronna kaadâ', pimpin sholawat marèna lè'ghi, kardus èpajhâlân, ghulâ toronna polana ghulâ langsung adâ' ka Banyuanyar ma' lè padâ tekka hajat. Pon, saya simpulkan, mandhâr rèng binè' sè hadir dhâddhi orèng binè' sholihah kabbhi, amin. Sehingga mon nèka rèng binè' sholihah pottrana ajunan bhâkal dhâddhi na' poto sholihin bân sholihat. Amin, Allahumma. Saka'dinto, marèna pas sholawat terrossaghi kardus pajhâlân. Subhanakallahumma wa bihamdika, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Tsumma assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sallallahu.